Utaloto ke mana kapa na fai to ho wa ua pe ko ia. Ko wala pe ko sebo ke mesensa ko to ta to himbai ai. Ha ke ato seke ko ni ko panga ni mangiau. Al ke panke to ho mai ko seni ki pena ai ke o atu ki ate koi. Kana kai ke ai pe ke o atu ka koi ki mu ha ho hoa. Pena ai pe ke o atu ka te ko he lo tu ka koi. Ko tui ba ko taimi peni ke o atu e seni ti. Kai nga to e kemo. Famo e ka ko le ma ke to ta ko ni. Pike sieke ko panga ni mangiau po alo to ho mai. Foki mai ko he hala ke foki me ke apsia sini. Me sensa ta tau pe alu toho panga wangeau pe me westeni. Hoa ua ko ni na ku ta ki pe tola ta hafe I foi hoa ua ko ni. Te ki ai pe siasi. Ki kai pe ke hatai mia. Ki hanga I si hova li aki ene kakai I he aho ko ni. Na ku foki mai mo fitunge au ko ni he halaki apsiasi. Ko foki mai ko ia hau koe ki family he small group ko ko ngawe ki ai. Hopa mai fine e ki ko ni pa ne pehe mai ka te au foto. I sia ha me ma ko tola e tolunge au ke toko ni at ke tau ngahe me. Tola e tahaf. Kai nga na frampe ke o te wai wahe me ko ni. Ka tu malo pe e ki ke wai wahe. He ko ngak fe ma ke tau tala pe ha me fa he o tua ke te tau tolu. He ko tua ko ia he kaipe ko mahina ko ni ke malohi pe ke loto to o te ke mana wahe he kai ke fratutuku I ko he kai ke tukuange ko ke tu no tane nei pe ke le mai ai ka venga I mahina ko ni ke puke tau tukunga loto I olunga meanga tau amanaki tu aia never once ke fail o tu ko ia he time tau loto ai ke te ia fatang mo ta ke ne tapu kina ki motolu I he fiafi ko ni. Ana ke ne whahako tala loto whaosi. Praise the Lord Jesus. Nere soa. Mawai pe. Ko tu au nere lahi ke te tau tolu. Ko ki folau ngona u mau whenga mari ke ma folau te mukua I he mea o whai whanau ko I hoko sia mata u ona ngofulu. Kana walu ko ne ku fie mau I whanki mea ngā ue ki he ngā ue ko I misiona. O te kai fu ma opo. Pea na heko ki folau ko ni ke hanga iki o mai e konga mea ko ni. Pea na ku na ia me lana no fo lotu ki ai na faka amu ke ia ha misini coffee and go komeso. Ai ko no ngawe ke ngahi frekai. Pea ko feko ku foki mai aku ki tonga ni ta ko siai to taha ia. Ko sanga he iki atuku ki ai ke ne hanga o mai e misini ko ni ke misiona ke ngawe aki whakahoko mahe tō tāko ni te ana e ai e ku folau ko alu ko ia pia te omia e misini ke tuku at ke misiona pia te whikau e tō taha ke ne hao ngā whakahinohino ki mautolu ki he anga ko ia hano ngawe aki pia ko taha ia mea ko whakaam ki ai neongo ku ke iai pe ngahi fie mao ka kautui o ku e to hifuange ai inu kofi akipa mo Williami I he taimi e tu utai e misini ko ni ki tongani e hoko ko tapuaki mo mua ki he ngawe pe anu kalofani pe hoko atuai ki he kauwhai fie kau pe he foki ki he ngahi whakatahaanga ai siasi pe ko ave ai whakamalo pe mo whawhetai lahi ki he otua I he ngahi mea na e whai ki ai e toka ki ai amanaki o ko pehepe foki anga ko koe e ku folau o koe ki u toka ngau ki ha mea ki hok family ko alu o ko fasiosio ngahi mea aunga ki ngau ki sino e ki pia ko hape o tua whakai pia he taimi tatau o koe ki hanga he o tua ri aki au mok whare o kune tau whetuku kia te au I hok ngahi masiva anga ko toa pe ki tāpakina ki tau tolu heiki malo o pita. Amen. Kainga o ki ke tō mui e o tua e taimi ko ke lotu pa ke kore kia te ne toko ni tene iai ke ne toko ni I ko I ngai ta whaako taupu ke whema. Amen. E whangamare ko ni whawhea ngo asa e toko ua ke na lava mai tāna ke tau ngai mea ofa koe ke he witou I he whiawhiko ni. Lau maupe taimi ke whuake ke kau witou ko tā puake kia te koe pa mo family. Whuake o lele I taha, whuake loto fia fia, tau osi whanongo pe ngai wholofola ko tā pe,
Fuaki loto fia, fuaki loto taina, fuaki aki holoto kotoa, ko eiki tene tau fetukuia ke te koe pa mo fale. Ke tau lotu eiki lele mau whamalo pa mau whawhita ke te koe whiawhkoe ni. A whio mai eiki amana ke tāna ke ngai mea ofa, ko wia koe kaui tōu e tu ai whiawhkoe ni ko lot ke te koe. Aki nau tōru ko tau pēte nau whai fuaki e whiawhkoe ni, whai tāpe kina ki nau tōru, whakalahi koe e tua nau ngai ai angami a e tamai. Aki nau tōru ke nau whawhua ke tamai, tuke ke tuke a te nau tōru, haloto whie fuaki e tua ke ngā ue a whiona e tamai. A lelei pa mai langi, whawhuk pe whateunga ke a whiona, i a kalais ko au ka ko mau whamu ui. Amen. Ko ofa ko eki e eku ngā ue Sisu be ko e kamata ana Ko ofa ko eki e eku ngā ue Sisu be ko e kamata ana Io ko ofa Whawheta ki kauwhataha pia mo e tataki i he taritari whiawhia e tō taha kotoa pē mo ki nau tōna e lawa tō mui mai ki he tau hakatoi tapu i he pōkoni taritari whiawhia e toko ua koe whine pia mei houma tau kauwhataha i he whiawhi koe ni kai ke ngatai koe whamiri olo wha pia mo susi whiawhia ke wakai ke te kinaua wholau nou atu ki nusila pa koe tau kauwhataha i he whiawhi koe ni pa kai ke ngatai taritari whiawhia lola Kune i he ni mo ki tau tolu pia he ki he whanau i he whiawhi koe ni. Whatawange pia mo e eiko sisukasi ke ne whaita pe kina ki mo tolu i he whiawhi koe ni. Koe tau ngai polokalama e ni ki he wike koe ni. Koe whalaite, koe polokalama a youth pia mo e teens. Kata ki o pou ki ai. Youth kotoa pe pia he ki he teens whiawhi koe ni. Oku fie mau ho pou kau mai ki he tau polokalama ko ia i he whalaite hiri pe ko ia i kuna ko ia kristonga i he whalaite mukata ko whatoto mai rewa ki he tau polokalama i he whalaite ia koe ni ai youth pe mo teens kata ko pou ki ai ke ngatai ko e hoko atu ai pe ki he tau lotu hufia kataki Pou mai kautaki, pepehe ki he tō taha kotoa pe uai hawhia mau o kuviviri. Kataki koe polokalama makeheni ke te tautolu. Ai taimi o ku whataha i e siasi ke lotu ki he otua. Koe taimi o e tau whakalau maari i he lotolotonga o e otua. Kau mai ke tau kau whataha i he pou he lotu ko ia. I he pōwhalaite taimi hawhi ai hongofulu ke hawhi ai tātaha. Kai ke ngatai koe whatonga iang koe sāpate koe ni tau lotu ke mpasi ai. I he sapate koe ni tau hanga atu ki ai. Pea kui ai ki iliriu, pea mi he lotu koe ia ai kempasi hono tolu, pea mo e kempasi hono ua. Whatonga iange koe kempasi hono ua e aluhifo ia ki he taimi ono. Taimi koe na e lotu ai koe e kempasi tolu, tena ki whetongi pea mo e kempasi koe ia hono ua. Lotu e kempasi hono ua i he taimi ono. Pea aluhake rewa e kempasi hono tolu o lotu ia i he taimi tolu PM. Ai au ku kamatai ai Sunday School. Kataki o whatonga iange ai ririu ko ia i he tau lotu ko ia i he kempasi o e sapate koe ni. Koe kempasi hono ulaki pea mo English kempasi e kei tū mau pe aho mo taimi lotu. Koe kirina koe ho tau apsiasi koe kempasi hono uluaki. Kataki kempasi uluaki whatonga iange. Koe tau kirina ho tau apsiasi ko ki tau tolu ia i he sapate i he tonaki ia koe ni. Whatawange pia mo otua mafi ke ne tāpe kina ki mo tolu. Koe tau ngai whanongonongo ia ki he wike koe ni. Katake toko tāko tau peo lava ki olunga. Tuko e takmi koe ni ki he worship team ke ne tataki tau tolu e huu pe mo whawhita. Hallelujah. Ko taimi lelei, ko taimi whakoloa ke te tau tolu. Ai tau hao ke he lotolotonga o tua i he whiawhi koe ni. Ko o tua lelei, ko o tua whakaofa. O tua ia ku tau pe, ma me tau whamalo, ma me tau whawhetai i he whiawhi koe ni.
Pepeke kamata hiki hake honi ma I he fiafi koe ni. Hiki hake hole o peke talange Jehova. I kai peha o tua ia e tatau pia mo koe I he fiafi koe ni. Oku ke ma oni oni, oku ke ma oni oni, oku ke ma oni oni he fiafi koe ni. Oku tau pia mo koe ai whakamalo pia mo whakahiki hiki I he fiafi koe ni. Hallelujah. Let us worship our God tonight. Father, we worship you, Jesus. Jehovah, ku tau pia mo koe ai whakamalo. Nake iai, pe ku iai ai afiona, pe ke iai mako e ke koe. Ilo tolo tonga hokakai e ki e ka koe. Whapetai ke te koe. O ku tolonga o ta ngata ho alo wha, pe me tau ta ngata, ke tau ta ngata. Ta tau he ane a pia, honi o koki o ta ngata, pe ta ngata. Hallelujah. Thank you, Jesus. Malo e ki whapetai ke te koe. Malo sisu. Gloria que te coe e ki. Thank you, Lord. Sisu. I kai hato e taha. I kai hato e taha. E tatau mo koe. E tatau mo koe. E tatau mo koe. E tatau mo koe. Io sisu, sisu. I kai hato e taha. I kai hato e taha. E tatau mo koe. E tatau mo koe. E tatau mo koe. E tatau mo koe. Io sisu, sisu. I kai hato e taha. I kai hato e taha. E tatau mo koe. E tatau mo koe. E tatau mo koe. E tatau mo koe. I kai hata, I kai hata. Tatau mo koe. I kai hata. Tatau mo koe. I kai hata. Tatau mo koe. Sisu. I kai hata, I kai hata. Tatau mo koe. I kai hata. Tatau mo koe. I kai hata. Tatau mo koe. Sisu. Io sisu. Sisu. Oku mau hiki koe. Oku mau hiki koe. Eke maolu ngataha. Eke maolu ngataha. Eke maolu ngataha. Eke maolu ngataha. Mawiki koe, mawiki koe. Hallelujah, mawiki koe. Eke maolu ngataha, mawiki koe. Eke maolu ngataha pe. Mawiki koe, mawiki koe. Eke maolu ngataha, mawiki koe. Eke maolu ngataha, mawiki koe. Eke maolu ngataha pe. Tauhi o taueki he fiapi koe ni. Jehovah, te malu na siape koe he fiapi.
to e taha e tatau moko e tatau moko e tatau moko e tatau moko e kai kata kai kata tatau moko e kai kata tatau moko e kai kata tatau moko hallelujah hallelujah. Tau lilingi mai o mesi ma alo ofa ai afiona. Eiki ke osiangi ai po koini mei ho folo fola. Mau foki pe mo amanaki le lei. Mau foki pe mo loto fia. Loto o kuhiki hake pe mihi afiona. Ka pue kina e toko taha ko toa pe. I ho sai o ne e o tua mafi mafi.
Tāpua kina a ki nau tolu kotoa pē mau kau whakataha i e whiawhini. Ki nau tolu kotoa pē si hova te nau kau mai i o tua i a te taimi kehe ang. Ki ha watu e ke lesi ai tāpuaki ai a whion ki he loto kotoa pē. Koe lere i ba mo langlanga ai whiona pē taha. E si hova tāpuaki ho ngā ue tua ngai wheitu kehe. I tonga, i New Zealand, i Christchurch, a watu tua ki Brisbane, ki Australia, e ki ko mau ngai kupu kotoa pē nau i Fiji, i Amerika, wa watu ai o tua ki Filipaini, kore ai kāpuaki, ai alo ofa, ai malui ai a whiona te nau tolu. E ki ke langi ia pe ho kua wha, i he mau ngahi mo ui. Tāpue kina si hova ai ngā ue blotonga whai i o si, mau hanga atu ki a te koe e o tua. Toko taha kotoa pe pia i ene whie mao. Ka mau hanga atu o tua ki celebrate ai ta uono ngo fulu ko ia. Peko ta uono noa o e lotu whakapente ko si o tua. Ai kamata ho si i tonga e o tua. Koe mau kore ia, lau maari e ma oni, ta taki ki mau tolu. Whakaivia peke tongoni i ki mau tolu. E ki mau tukulolo ka katoa ke awhiona. Hallelujah. E o tua koe ngā ue kotoa pe mau whai. Tumpe mua ke kau mai ho whina ngā lo eiki. Peke langi ia ho hua wha. Ia kalai sisu ko mau whakamo ui. Amen. Whawhiloa whia ki he tau taha kotoa pe. Wa whai ko sisu kalai siba ko whia la. Ma ngā ue atu pe mo pita i he whiawhini. Ke whakau atu e kosperi pa mo e ongongo le lei. O e tua mafi ki he tau taha kotoa pe. Kainga lot. Whakamalo atu ki ngahi ngā ue lahi kua lava. Whakamalo atu ki o mō pou i he tapa kotoa pe o e tau ngā ue ki he ki. O tau peheni he ahoni ko hiko kau whakataha mai. O kounga pe a kāpuaki au pito ia. Ka pau o kounga ki he tangata. Whewhea i e o tua o ku tau ngā ue ki ai. O kui e kuonga ku tau ngā ue ai pe tamo ui ai. Ko e kuonga o e lau maari e mā oni. Pe ko whalotolahi e whiawhini. Tuku mua ki tau toe whonu i he lau maari e mā oni. Ke toe hoko mai e lau maari e mā oni. O toe whakalotolahi i ki tau tolu. Hiki haki ho tau loto. Tataki ki tau tolu. He ui whai he o tua e kuonga whaka osikoen. Koe kulotu ia mai whakatauanga ke tāpu e kina ki mou tolu. E he o tua mafi he whiawhin. Whakamalo atu kou whawhiloa ki atu pe mei a New Zealand i e whiawhin. Te ufoki atu pe he weekend. Ki ahi no mai ki tau ngā ue o Kalani, pe ki Christchurch, pe a te ufoki atu pe i he weekend ki tau ngā ue, pe hange koe tau whanongonongo na e whakahoko atu he whai whekau, ai tau amanaki ko ia ki he weekend koe ni, koe weekend koe ni, ngāhui koe weekend makehe ia, pe moe o tua, whai haki ngā ue aunga ki a Sihova, a wato vahe e ki ha taha, whakawhi mai ha taha ki he lotu. Mana tua e tau ngā ue mo i visone o kome o tua. O kui kai koe ngā ue a aku, o kai koe ngā ue pe ia ICRC, koe tau ngā ue ki he. Koe hiwa, ngā ue aki e he, lau toi whakasapate pe koe tau Christian Education, ki hiwa koe nipe ano wharea. Ko ho ngā ue, ko eku ngā ue, ko e tau ngā ue, ko ene ngā ue. Tau whakamalo ki o tua koe ui, pa me tokoni o kune whai. O e tuku ai huwhia, pa me lotu ko ia, o tonga lere pe tau renovation e tau ngāwe, ko ia ho tau whare lotu, whakamalo atu ki he tau timi ngāwe, Sister Naite, ko e tokoni lahi, whai he tau whaaki koe ni, pepe he ki he tapa ko toa pe o e tau kau tokoni whai whekau, malo e ngāwe la. Ngai ministries ko toa pe, hoko ko e tāpuaki, koe whahoko ko ia, ko whanonga te whanongonongo, whahoko ko ia, whai kau sāre si, whai polokalama e tau tupu he wikendi. Whai e polokalama e tau tupu he wikendi. Ka iai peha mea ai hoko, whai kau sāre si, whai pehe ki a pita whahina, pe a molava mai pe ki he lotu he whalaite. Whanonga he tala whanongonongo, kai ke he molava mai pe ki he lotu he whalaite, he koutu e iai mea whakaofo e hoko ai. Ko e sāpate koe ni, ko e tau sāpate lere e tau ngahi kempasi. Lere e tau ngahi kempasi, te uhu atu e tau ngahi kempasi, ko whaam ki tala noa whakalotolahi atu e tau u kempasi, ko toa i he sāpate koe ni. Ka taka ton whaifkau tu ma teu mai pe. Ka teu atu i he sāpate koe ni, ko hui ko tau ngahi kempasi, ki tala noa kia te koe.
Whela vei pia mo tau kaweinga mo visone kui ki tau tolu ki ai e o tua mafi. Pea i kai te ngata ai i he sāpate koe ni koe wike ka hau, ka taki ka inga loto o whatawa te tau Heart for the House makehe i he sāpate koe ni koe wike ka hau. O kulere ai training makehe i o tau holo, o kulele ai e training makehe o kui koe church planting training. Ai ak na ui ki nau tolu ia koe ako makehe ki fotu si, pe kulere ia i he tūsite, pure lulu, mo tua pure lulu, ka mata ia he taimi hiwa pongi. Whamore ka mata he taimi hiwa pongi, fo i aho pe tolu. Koe timi ni unau hau me ngai whanua kehe, me i Nusila, me i Fisi, me i Australia, nau hanga, nau whakataha mai, ke toko ni i ki tau tolu, i he eria pe koe visone ko eni, koe whotuu o ngahi siasi ki he pure anga o tua. Pe au mahu inga o pita korea ke tau kau a leaders ko toa pe ke mo mateu mai ki ai. Tau timi misiona, whamore, teu mai ki ai koe uhi koe tau polo kalama ma ke he koe ni, pe e teu toki hanga o whaka osi atu e whanongonongo i he sāpate. Koe ki mea pita taha ko whakamanatu atu, koe resi sita koe ni, ko hiko tau tolu kau host pa mei nuka lofa, koe tau resi sita e whai ak pe ia, e tau Heart for the House ko ia, e whakahoko i he weekend i he sāpate koe ni. Ko tau Heart for the House e whai ak pe tau resi sita, ka kou kore atu e tōtaha ko tau pe whai ak ore rei taha. Ko resi sita koe he monite, i he tūsite, whakamore, o ku paanga e hiwa e ni manoa ai notebook, paanga ni manoa ai notebook, pe koe lunch i aho e tolu, whakataha i katoa ki paanga pe ni manoa. Koe lunch o e aho e tolu ko ia e lere ai training ma ke he koe ni e paanga pe ia e ni manoa. E taha pe ki he, aia koe paanga ni manoa, ko ho noti ia, o si a whai e ngā ue ki ai ke noti e tū whātu, pe paanga rewa ni manoa ko lunch ia. Ka koe ui ko tau tolu tau host, ko kore atu, ka hinga lotu, tau Heart for the House. Ko tau loto ia, ki he whare whamu ui e tau tolu e otua. E iai pepe mo pita, neongo he kai ke live ki tua, ka ele koti ia, ke tau he nau ko ia, ke tokoni ke te tau tolu i he kaha o. Whaif ke taimi toi pe e kuminiti e wafā. Toi pe kuminiti e wafā, tau whaka tumua ke wholofola ai otua, ke ki talanoa atuai i he whiawhini, siosiua vai uluaki. Kei nofo pe hoku loto toi siosiua vai uluaki. Koe rea eni nai whai i he otua ke te au he mahina kua o si. Pe te ulawe ke he whiawhini, whewe ke ulau atu pe ai ves ko ia hono, ves fitu, mo ves hono hiwa. Ka te ulau pe ai konga nai lea mai ai e otua, pe ka hiri ko ia, te utoki ako ma ki tau tolu vesi o no. Koe ni lea nai whai he otua ke te au. Ke mahalohi, mo ke loto toa. Ves hono fitu. Kai kehe, ke mahalohi, kai kehe ke mahalohi pe a koe, mo ke loto toa au pito. Ves hono hiwa. I kai koau o kou whekau i koe, ke mahalohi, mo ke loto toa. Oua nā ke manawahe, pe oua nā ke puputuu. He ko sihova koho otua, o kia te koe ia, i he potu kotoa pe, o kuke alu ki ai. Whanawanga mo iene tā kuine tau tolu he wholofola nā koe ni. Koe lea ia nai whaihi otua, whaiku lotu ako, i he kamataanga mahina wike kua o si, pe whafoki wha he ku lotu, o ku hoko mai e rea ia koe ni kia te au. Ke malohi, pe ke loto toa, pe loto pe au ia. Te hao mai koe ke he konga o e lotu ke te ki kwai e tai nei pe mo otua, to hongo mai pe ai rea ia. Ke malohi, pe ke loto toa. Koe tua tolu koe ai rea kia te au, pe mahino kia te au koe toi sio siwa whai mea rea koe ni, pe hoki haka rewa toi sio siwa. Nei e me arua na hanga he otua whatonga ngā i au keni. Koe hui koe lea ia nai whai koe ia i he kamataanga mahina, o ku kei mata uta tu pe whono ngā ia. Te kiai ke iai hangai pore whē, koe lahi pe o ngā ue, kau te kei kia hangai pore pe. Pe koe toki mahino kia te au e uhinga uluaki ai otua.
Ko e kure atu ki a te koe, ke u whakaloto lahi I koe. Ma teu, e iai e mea te ke whihangahangai mo ia. E iai e pore te ke fōu wai. E iai e ngahi mea nei kai te ke amanaki ki ai. Kai oua na anofo ho wakai, mo whakakaukau he mea ko ia. Nofo he ku wholofola, ko rea ia ai otua. Nofo I he kurea, ke mālohi, pia ke loto toa. O kei e ku whotu watu, ka inga lotu I he whiawhi, mo ki nau tolu e kau viewers kotoa pe. Ko e ku whotu u eni. Te ke lava ke ako mauloto e vesi ono, fitu, valu, moihiva. Ono, fitu, valu, moihiva. O ku whakaamu I he sa pate koe te tau whakatahataha ai, te tau kompaini ai. Ke uhanga o mai e challenge ko ia. O kei ngahi challenge ke he mere ahoni. Ko e challenge tapukai mea merie. O kei e challenge ko e push upu tu o wanima he aho kotoa pe. Iai e challenge ko e mo e fua. Ko e challenge ko e whakaholo pe ko hai e holo lahi taha. Ko e challenge I te watu au ki e toko taha kotoa pe I ahoni. Ko e ku challenge eni. Te ke lava ke ako mauloto ai vesiono, fitu, valu, moihiva, o toi sio siwa, pe koe vahe ko ia hono uluaki. Ka pau te ke ako mauloto, ko stepu hono ua, whakalau loto ange ki ai. Sai koe whika uluaki rea mai o tuake te au, ko e ne teu I au, ki he mea teu fōwai, mea teu whihangahangai moia. Ke mālohi, pia ke loto toa. Ko e whika ua, o ko lawe ke I he whiawhini. O pehene whika ua, o ku iai e mea kuke lolo toka fōwai. Pea ku kamata ke wakai koe ki hema. Kamata ke wakai koe ki he peau, mālohi o matangi ātakai. Kamata ke wakai koe ki he lau ai toke tā. Pe koe si ai mea kuke malawa, mo e mea kuke fōwai. Hono ua, tau mua e wholofola ai otua, mei sone ki siulai. Ke mālohi, pia ke loto toa au pito. Be strong and very courageous. I like that word. Be strong. Ka te hoko te otua te tao mai ai. And be very courageous. Ke mālohi, pia ke loto toa au pito. E ka inga koe whaloto lahi mo lea koe o tua kune whai ke te au. O ko pasia ke te koe pa ko wakai koe ki he wholofola. Excuse me. O kei e mea ko whakatonga ngā iai i he wholofola ai o tua. Ka pau te tau tae tokanga I ho tau wā mo o tua. Ka pau te tau tae tokanga ke nofo wholofola ai koe te tau tolu. E lava ke tau tawhia ngō fua he mea o tau fōwai. Ke ilo ka pau te ke heka ha waka I o seni, pe angoto e waka ko ia, koe tau wha koe te whai, koe hape ha mea ke te piki ai ke te mo ui. Koe taimi koe o ku whanonga e karistia ne, pe a whehanga ha ngai mo ngahi pore o mo uini, te tau wha ki ha mea, koe hae lau a tama koe, koe hae lau a kakai, koe hae mea usio mai, koe hae mea na te whauai, wheha ke tōnga pute I ai. Rahi e ngai mea te tau wha olo ki ai. Ka kuonga mai e leo ofa o tua ia. Ke mālohi pia ke loto toa. Ke loi kuia e ngai taime ni hanga he ngai leo. Mana tui koe lea o ku mālohi. Words are powerful. Words are powerful. Koe lea o ku mālohi lahi. You know, while you are happy, one word can make you sad. You know, taimi lahi te fia kita. Taimi lahi ku te haka he mo uini. Just one word. O kune hanga tungu hifo tolo toki lalo. Fe eni. Kai koe rea ni ai palofita. Kai koe rea ni a whai whikau, pe koha Palestine, pe koha pisope, koe wholofola ni ai o tua. Ke mālohi pe ke loto toa. Ke loi ka pau te ki ako mauloto ngai wholofola, ngai vesine wha. Pea ke kui o whalalau loto ai. Hange ko ves ko ia hono walu. Ko e tohini o e whono ke oua nā mahu ia me o mutu, ka ke whakalau loto ki ai. Whewheka pau te whiru ia tueni, na ake whakalau loto ki ha wholofola he ahoni, ko koe pē mo o tua ai tari ki ai. Ka koe whotu atu koe ni, ko e tohini o e whono ke oua nā mahu i me o mutu, ka ke whakalau loto ki ai.
Whialau e talamai e te vita he same. Thy word have I put in my heart, so I might not sin against thee. O ko fufu ho fola I hoku loto. Koe uhi ke oa nā ku whakaholo mui me te koe. Koe uhi ke oa nā ku wafe me a te koe. Koe uhi ke oa nā aku vai me a te koe. E ka inga, koe whakaloto lahi koe o he fia fini, me he fola ai otua, e tau kawe ngā. O ku hanga he otua o teu I ki tau tolu. Mahalo pe koe taimine ku ke sai. I believe you are doing well right now. Some of us, we are okay. Things are not that bad. Things are quite okay in life. But you see, the encouragement of God's word today is this: to be strong and very courageous. He is preparing you and me for the journey ahead of us. O ku ne hanga teu I ki taua, ki he whanonga ko ia, o ku tawhai whanonga tuai. All of a sudden, he lotonga pe koe ho o whemo e ki nā, lolotonga pe ho amanaki lele, whawhaki whepaki koe pe moha ahi. Whepaki pe moha pole o moui. Hoko mai ngai mea ke, pe aku kamata ke te vai. Kamata ke te confuse, kamata ke te hongo I uku. We feel uneasy. We feel like there's no hope. But I want to encourage you. Ho whangiu whaloto lahi I kohe. Koe ni re o whai o tua. Vesi hono no koe ne wholofola. Ke te malohi mo ke loto toa. Ke rea pehe mai o tua. Hange koe ku. Ia whai ka malohi make he ku hoko mai. Iai e amanaki lele ia. He kui kai ko rea mai e nia ha whaiako, ha coach. O kai ko rea mai e nia ha palestini. Koe wholofola mai e ne o tua. Ke te mal. Whe ka pau te tatali haki ke o tua te tatalange. Eiki. Ke whe. Ke malohi whe. Ke loto toa whe. So ka wata tari o tua ke te koe pia moau. Ka pau te ke tui mai ke te au. Ka pau te ke whalala mai ke te au. Ka pau te ke tuku kotoa mai ke te au. I will do the rest for you. Te whai au e toi ngā maau. He pēne palo mesia e o tua. Ua ke mea o kou whaamu I he whiawhini ki ngā whātonga ngai. He rea mai ai o tua. Pe ngaha mea kuke whōwai. Pe ko haane teu I koe ke mateu. O kei e mea palo mea aku. Ie e mea whika uraki ko whaamu ke tokanga ki ai. O kei palo mesia e o tua maau. Kau te ai atu, o ke palo mesi ai o tua ma au pia mo au. O ke palo mesi no veso no. Beho no whakarea. Ke mahalohi mo ke loto toa. Koe uhi te ke tofa ki he kakaini ai whonua. Aia na aku fuakawa. Aia na aku palo mesi ai. Kia mo ngahi tamai. Ke fuaki ke te mautolu ko nau tofia. E ka inga. Na iai e palo mesia ai o tua ki Isileri. Pene palo mesia kia e palahame. Ko hene palo mesia o tua ma au pia muau. He tataria si su ko hota eiki mo ta whaka mo ui. Pea ku tala mai lewa he ne wholofola ai palo mesi ko hene. Ko ta hoko ko e hako o e palahame. Ko ta hoko ko e whanau hoko ai o tua. I kai I he toto mo e kakano ka I he taa o sisu kalaisi. E ka inga koe monu ia. Whatala mai he ni isi. Koe hauia me he whamiri pe kuiai ho nau tala. O koe afa. I kai ka mea koe afa. Kai ka mea koe wha. O ku kei hoko pe ngai me ani ia. Koe I kai ke tau hau mo oni kia kalaisi. Loma wahe walu vesono uluaki. O ia kui kai ha whakamala ia kia te kinau tolu o kia kalaisi sisu. Now there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Koe taime ku ta taria ia sisu ke ta moui. O kai te kaumai ho kui au kia te koe. O kai te kaumai ho mātu au kia te koe. Kua kaukahanga e kalaisi o whakafo au e mea kotoa pe. Pea oku I ai lewa ene palo mesi I he wholofola ma au. Koe ne palo mesi eni. Tala mai he otua koe ne palo mesi eni ma au pea mohau.
O kia i e ku palo mesi, ma ki nau tolu ko toa pe o ku tui mo falala kia te ia. Koe o tua ia. O kia ene palo mesi. Pea ka pau te ke tui aki pe koe, ka pau te ke kei ki taki pe koe. E whakakakato e palo mesi ai o tua kia te koe. Koe ulua ki o talangi he o tua ia ke malo hipia ke loto toa. He teke tuf, ko te whakarea e kaha, he teke a usia ai palomesi na aku o ato. Palomesi na aku folofola aki. Ko e ngongo whakawhie fia e ni e ka inga. Pe oku whewhe ai mea ta whehangahangai mo ia. Pe oku whewhe ai mea oku ta fou atu ai. Pe oku whewhe ai rea mai ai kakai mo e atanga te taua. Piki mau he palomesi ai eiko sisu kalaisi. Pea koe ki anga whewhe ke upiki mau ai. Ko ni rea ai ke malohi mo ke loto toa. Mahalo pe ke fia fini, ia e ni ihi ko hela ia mo ui he whono ngā, ia e ni ihi ko pāhia ia he mea tatau pe. Tuki whakaongo atu e leo ua ke o tua, ke malohi pe ke loto toa. Malohi mo ke loto toa. I kai ke ngata he, oku hanga he o tua, o double emphasis e ne wholofola. Kai ke pehe mai pea, malohi. Kai ke pehe mai peia, loto toa. Ka wholofola mai o tua, ke malohi, te ke loto toa. E ka inga, koe malohi mai loto toa, wheitou pe ua te ke mauai. Uluaki, wholofola ai o tua, ko hono ua, koe te kumi ki hono loto ngā. Ke ule mahu inga wholofola, ke osi ho lau, te ke whalau loto ki ai. Ke mahu inga ta hau ki he loto ngā o tua, ke osi lilingi ho ta loto, e ta whakahiki hiki e o tua. Pea oange ha taimi ke rea mai ai e o tua. Kono toi whakarea taha ke whalaulot. Hange koe wahe koia a kamata a ngā. Ai, whai e kulotu aku ia. Koe ilo lahi whe mo e kina. E ai ngai polokalama e whai. Ka hanga e o tua ia tautou o mai e rea koe. O whakakaweinga ke te ai mahina siulai. Be strong and very courageous. Ke malohi mo ke loto toa au pito. Ua kia mea ko whaamki o whakamanato atu te koe i he vesi hono. Ke a usia ai palo mesi ai otua. Ke a usia ai tāpuaki ai otua. Piki mau he ene rea pe koe ne wholofola. Malohi pia ke loto toa. Whewhe ke whai ki mea koe ni. Ko ai koe ke mohe pia ke pe. Na e tala mai e otua ke te au ke o malohi pia loto toa. Ko a koe pongpongi hange ko au. Koe ku a koe a pongi, koe rea pe te ulak whai ke te au. Tala mai he otua ke te au, ke u malohi pe u loto toa. Kai ke uilopo ka hai hoko atu, koe me pe kune tala mai ke u malohi pe u loto toa. He koe ngai whihanga hangai ko toa pe, e iai a Sihova mo au. Ko hono ua ko whaamu ki u whakamanatu atu ke te koe. I he rea koe ai otua, e kai ke ngata. He ne wholofola hanga tonu mai ke tau malu. Hio ves koe a hono fitu. Kai ke malohi pe a koe mo ke loto toa au pito. Ko uhi ke tokanga o whai o whakatatau ki he whono ko toa pe. Hanga he o toa pore i tau tolu heni. Ko hono ua. Uluaki ke palo mese o toa maau. Ko hono ua. Mui ki wholofola he o toa. Ko ne rea na whai ke siua. Ke tokanga o whai o whakatatau ki he mea ko toa pe ko tala atu ki a te koe. Ki lo i e taime rea mai ai e kākai ka tau tau. Awhe he mā koe. Awhe matau a koe. Malolo ai a koe ia. Tuange a koe. Whakawhisi a koe. Ke mo oni pe koe ia. Tuki o whakamotai re o tua ki a te koe. Whai pe koe. A mea whanga tua o ki a te koe. Whawhawai he vesono fitu. A rea wawe ak he wholofola he nupe hono whakarea. Koe uhi ke toka ngā whai o whakatatau ki he whono kotoa pe, aia nei whekau ki te koe e tamai o eiki ko mo se. Aua na ke tafoki me ai ki he tō mata upe ki he tō he ma. Koe uhi ke monu i ai koe i he potu kotoa pe ki alu. E kāinga. Whanongo ki he rea ku ngā ea ki he otua. Aua na ke tafoki ki he mā pe kon mata u. Aua na ke tafoki he lau ai kakai pe kon tuuaki. Aua na ke tafoki ko uhi ko he rea atu ai hā pe moe hā. Koe ne wholofola ai otua. Malohi pe ke loto toa, ke whai pe koe ai wholofola ai otua. Ke tuiaki pe koe wholofola ai otua. Ke watu whakatata koe ni.
Ke mahalohi pia ke loto toa. Toi tāni e lava he ulu aki, nea kau tangata e tō luai. Stareki, me sake, mo apten ko. Ika i ke ngata i, na iai pa mo tāni e lai. Ko tala noa tā puaki koe, oe kau tangata koe ni, toi tāni e lava he ulu aki. Ko whakaamu ai tu i, whiri mai kau tangata poto pa teu teu. Pena iai e mea ka ia, na ele lei he aho ko ia. Ka koe pangohe nea luaki ave mea ka ia ko ia, o whakatapui ke o tua tamapua, pe toki o mai. Kali maari e whai e tāniela, ki he tangata koe ne pure i ki lau tōru. Talange e tāniela. Fe e, mai pe ke mau kai pe mau tōru, ai i mau inu vai pe mo kai sepo. Tua te uai ne ia, tua te mea kai lerei, e kāinga. E sai pe ia, ko auia mo pita, ko foi tuo taha pe. Ke laka te tu o ua, o ko mata hi fie kai puaka. Ke loa ka pai nam lerei mai steiki, ka pau te kai sepo pe, ma si ka ai ngā kau mea. O ku whewheho, whaka kau ke mō kai steiki mō tolu mō kai puaka tonu, kau sepo a ta pe au. Whanau me kau rea tau koe whainga re o tua ke kau tangatani. Mālohi, pia ke loto toa. Whai pe koe mea totonu, whai pe koe mea kau talani, whai pe koe ke wholofola. Pea, mālohi ai e kau tangatani, mālohi pe kau tangata. O a uia ki hatu unga, ku hanga he o tua ha ke a ki nau tolu, o maa o lunga taha pe i he whonua kotoa. Koe haa ia ki te koe pia moau. Ke ta tuku lolo ai ki mamani, ke ta tuku lolo ai ki he tangata, ke ta tuku lolo ai ki he mo'uini. Ko wharea ke rea koe ni o tau sai o ne. Koe koristu tone maa o lunga taha e, wholofola e o tua. Hei kai maa o lunga koristu tone tonga, he koristu tone koe, pure a ngā koristu tone koe. Hei kai maa o lunga koristu tone kau sai anisi, pe koe koristu tone ai WHO, he koristu tone koe. Koe koristu tone maa o lunga taha e. Tako ne tala mai kia te au, ke u mālohi pe au loto toa. Kai ngā koe tā puakia me whakakoloa, hono ua ia kurea mai ai wholofolanga te tautolu, ke mālohi pe ke loto toa, ke alu pe koe, he hala o wholofola ai o tua. So ke konga whakaosi ko ia, o ves ko ia hono fitu, tala mai he wholofola. Aua nā ke awhi ki he nima tō matau, ka whoki he nima tō matau, pe ke tō he mā. Ko uhi ke monu ia ko i he potu kotoa pe ku ke alu. Sa ko whakapuri e. E afe ka kai ki tō hema, ko kai lerei. E afe ki tō mātau pāngalahi. Ka ku ke ile whetua ku ke iai, o monu ia ia. O monu ia whetua ku ke iai. He oku iai ai fofonga o Sihova. Ko e hahono fuoloa o i ki lerei o nau mau i hema. Ko e hahono fuoloa o ki lelei nau mau i matau. Fe, ai lelei o ku omi he wholofola ai o tua. O ko mo ui peau he tui, o ko mo ui pe he amanaki lelei. O ko tui lahi peau, o ku kei toi lahi e mea ai o tua me kāpua ke o tua, ke whaka inasi aki ki tautolu. Ia konga whaosi ko ia e ku taimi o ko sai ia, kai ke o haa whalanga me he vesono fitu, ke he ves ko ia hono hiwa. Vesono hiwa ke tau whaka osi me ai, i e whiawhiri. I kai koa o kou whekau i koe. Te u atu e mea tolu ai he vesi hono hiwa ke te koe pia moau. Ke tau whaka osi aki he whiawhiri. Uluaki. I kai koa o kou whekau i koe. Kau whakamanato atu a te koe. Ko koe moau koe ui ki tau ai o tua. Na i kai ke oho vare pengu ta mau lotu. O ki kai koe lotu ia koe whakamawhana sea, koe tari pasi, koe tau utu pe ai. O ki kai koe lotu koe lava mai peki saione. O ki kai koe lotu ia, ko ki nau tolu peki aha nau laka ngā. O ki kai koe lotu, ma ai toko taha kotoa be. Ka aku peheni, ko koe mua una e ui ki taua e o tua. O e ngalo ia te koe. Whanongo mai ka watu ke te koe, ai whekau ai o tua. I kai koe o kou whekau i koe. Ko Sihova na ane whekau i koe. Ko Sihova na ane ui koe. Aku ke iloi, lahi pe kakai ia ke whai whatongia i nuku alofa. Ko whakamalo ke o tua, ko ene hanga whakakahoa aki au, ai ui koe ni o tāpua ki au. O kou manawa si i au, o ikai, o kou manawa he au ke o tua. Ka pau e to'o e ui ai o tua me te au. O si o mata te vita ia hono to'o e o tua, a ene ui mea saula. Ai whaka ofa,
Na e kei tui pea saula, ka na e tui mamahi pea saula wa o ke ngataanga ene mo ui. O kou whakaamu au kei nofo pe e ui ai o tua. Ta kou whakatolahia ma au i he fia whini. Hei kai te utari ui au ki he siasi nung alofa. Hei kai te utari ui au ki he komiti. Hei kai te utari ui au ki he tangata. Te utari ui ki he sihova. Ta kou utari ui ko ia. O ko manawahe te wapasia ki he sihova. Kau kei loi ha mea whakaofo. Ko o tua o falahia. O tua alo o whaia. Nofo mau i ene ui o whai kia te koe. O kui ka ngari maa i ho wakai mo wakai a kakai i kai. O kai ke maa i a whio mai a o tua. Ko hono ua te ke mana wahe. Angi mui mai ka te au, ua te ke mana wahe. Whanongi he veskoi ano hiwa. Ke mahalohi mo ke loto toa, mo ke loto toa. Ua te ke mana wahe pia ua na ke puputuu. Ua te ke mana wahe pia ua na ake puputuu. E a watu ki ha taimi ia, o kui kai ke tato e ongo, e tau hange ko ke te rea mai o tua ia. Hange ko tangari tue noa, hange tangari tuku hausia. Fefeke ke hanga mua to e rea koe kono. Ui ngā kou kore ke a maako mauloto e vesi. Meia te au, o au ki whanau. Tau wako mauloto mua, ono fitu walu mo hiwa. Koe ne rea ku ngau aki o tua. Oua, te ke mana wahe. Oua na ke puputuku. Hanga hanga toa mai nga te tau tau, kai oua te ke oho, oua te ke a more a manaki, oua more whakakau kau lelei me te koe. Puke holoto he eiki. Puke ho whakau kau i he eiki. Taka hono tolu ia, o mea tolu na whaamke o ake te koe pa me vesko ia hono iwa. Hai uhinga au ui ai koe he otua. Hai uhinga i nerea me oua na ake mana wahe pe puputuu. Ko hono tolu ko ne palo mesia te uia te koe maupe. Ko ngā whakaosio e vesko ia hono hiwa pe mai ai he otua. He ko sihova ko otua o kia te koe ia i he potu kotoa pe o kuke alu ki ai. Ko alu ki he ngā ue o kia te koe a sihova. Hola te vita ki he toafa. Hola te vita ki he ana atulami. Hola te vita ngai fitu maka toi ai. Ko fea sihova. Tala mai e sihova. Na aku ia te koe pe te vita. O kuou ia te koe ia potu kotoa pe. Koe whakaloto lahi ama whakaosi ma au. Oua i rifia te volo. He kuia te koe pe a sihova. Oua te ke ma. Do not be afraid. Do not be afraid. Oua te ke i rifia. Oua te ke manawahe. Why? Because God is in you. God is in me. Tala mai i rewa heo tua. I will be with you. Ko Jehova ia. O kuou ia te koe. I am with you. Peke tau mātuku i he fiaf koe ni tau hako me wholofola ai o tua. Ke utoi whakamanatu atu. Ke mālohi pea ke loto toa au pito. Ko hai uhinga ko mālohi ai. Te loto toa au pito. He nai ui au he o tua. Pea pune ke ui au. Tala mai he o tua ke oua te umanawahe au. He whaingata a, he palo pale ma. Oua te umanawahe au he ātaka ko fōu ai. Wai, ko hono tolu. He okia te au wa Sihova. Ka gato ia ku taimi i he fia whini. Ko tala monu atu kia te koe pia moe ofa. O ku pasi atu pia moe lotu ma au. Kia te mou tolu ai o tua mafa. Whike vi lotu whakaos ma au i he fia whini. Fia whini tua kuke mea mai me ai. Tu pe mua ki o ki tāpua ki koe me wholofola ai o tua. Ai o tua mafi. O kou rea i he mo ui mai toka taha kotoa pe. O kou rea i he tāpua ki moe monu ia mai toka taha kotoa pe. A ho malu i e Sihova. Ke mau alu, ke moe re o e awhiona. Ke mau malohi, pe mau loto toa o pito e o tua. He taimi o ku ngari me ai e mo uini. O ku wongo mai hore o. Nā ke ui ki mau tolu. Oua te mau manawahe. He o ku ke te mau tolu. Pe koi ai, te mau malohi, pe mau loto toa au pito. Ko re rei malanglangi kai awhiona pe e taha. Ia kalai si suko mau whaka mo ui. Amen. Ofalahi atu. God bless. Peace.